Nkatho cia mwanya mono kiwe mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwona kanya ga kugwatanira baatu ki ndeto na njira ikinyanirite. Ndeto cia Weru thaa 7 cia tariki 25 mweri jwa Januari mwaka jwa 2024, mbitwa Winnie wa Kinyeru. Tukiambiriria ni ati rais wa nthiguru ya Kenya, Ndagitari William Ruto, naambiriritie ndiunga ewe ntuku ithatu wa kauntini ya Meru, na arerigiritwe kwithira agikinya icigo bunge bionthe bio wa kauntini ya Meru. Rukiri rwi rwari, rais naithire akiambiriria na ntere cia Buuri, na arakuthia tene na atongeria mwanya mwanya bo wa kauntini ya Meru, ario ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi, abunge ati atigatongeria bangi babaingi. Nerigiritwe nende kwithira agikinya ntere cia Tigania West na inya Tigania East nibo kenda kuruuria mirandi ya thirikari nene. Meru mugeni, mugeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Wetu wa area, Bwana Mutuma, Majority senator wetu, Mheshimiwa Kathuri Murungi, mpigeni makofi. Tuko na Meru Mutune, huyu Rahim, mbunge wetu hapa. Kwa sababu tumekubaliana na mbunge wenu na wabunge wote wa Kenya ya kwamba CDF sasa tutatumia kujenga ICT hub katika kila ward. Na pale kwa ward, sisi, mjumbe wenu atajenga ICT hub, tutalete pale internet, tutalete pale computer, na tayari tumepanga ajira. Kazi yenu ni kwenda pale kuwa trained, kufanya kazi, uweke pesa kwa mfuko na Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nataka nimuulize mjumbe wetu hapa, Bwana Rindikiri, ya kwamba mimi nataka in the next 9 months, mimi nirudi hapa Buuri na nikute ICT hub iko tayari. Mimi nilete kompyuta, hawa wangwana waanze kufanya kazi. Ama mnasemaje? Si tulisema ni kazi? Ya kama wewe ni architect, si ni kazi? Ile ya plumbing si ni kazi? Ile ya carpenter si ni kazi? Ile ya mason si ni kazi? Digital jobs si ni kazi? Kazi ni nini? Ni kazi, ni kazi. Hiyo ndio mpango tunataka, kwa sababu hatutaki vijana wa Kenya wahangaike, na lazima tuwe na mpango maalum ya serikali ya Kenya, how to create jobs in Kenya. I want to tell the young people of the Republic of Kenya, you have an opportunity in our program, in housing, in the digital jobs, in the export of labor, to have a job so that you can get an income and you can manage your life and contribute to the development of our country. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika, kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mtakuwa na facility hii, mnalete mazao yenu hapa. Hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi, ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa, si ndio? Mpaka tukubaliane bei ya sawasawa. We cannot spend 500 billion shillings every year to import food when we can grow it locally. That is why we must work together as citizens, as farmers, as private sector. Tugita mbere ni ati maiga ya goro yaria yaisikene ya coltan yonekete kwa wingi wandine ya Kiambere gicigone bunge Kiambere South kauntine ya Embu, na bwi kulingana na minista wa mining wa nthigurune ya Kenya uria waliongete ntere iu nibo kenda kumenya mung'ana na inya goro ya maiga ya kuririkana. Maiga ya kaingi yethira yetumirwa kubwithia into bia ukinyaniria yontu ya thimu, kompyuta na inya kamera ya buria tutarire mwandiki wetu wa ndeto kuma kauntine ya Embu Rita Mwaniki Umuciri. Mathiga ma goro maria mesikene ta coltan ni monekanite kwa wingi mwena wa wandi ya Kiambere, gicigo mbunge kia Mbeere Itherero thiini wa kaunti ya Embu. Ino ni kuringana na minister wa mining niwe Salim Mvurya, uria uracerete mwena uyu, kuria wira wa kwamba kumenya mwigana na thogora wa mathiga mama ma coltan wambiriritie. Coltan itumikaga kuthondeka indo cia ukinyaniria ta thimu, kombiuta na kamera, wa vamwe na ciingi nyingi. So, Embu County, I'm happy to announce that in the area of Kiambere, Kiritiri, we have adequate deposits of coltan. And part of what we are doing here is that we will leave our teams behind to do ground truthing so that we can now begin to assess the economic value of that particular mineral. Guku ekari a mwena uyu wa Kiambere magitaragwa matigakorwe a kuvenererua na kwendia migunda yao kavinda gaka, kwona makavota kumiendia na thogora wa iguru makiria, wona mathiga mama ma goro mambiriria kwinjwa. Na ningienda gwoca nafasi ino mbire andu a area ya Kiambere, mutigetikire kwendia migunda yenyu, tondu nitiraigua kwi amwe enyu mavenirue na mwendia migunda yenyu, mutakumenya gwi kindu ki rungu ria migunda iyo. Koguo mutikendie, wana ungi ukawirirwe mbeca iriku, ndugetikire kwendia, tondu twacaria investors magiuka, ukethiriria nurivwe mbeca nyingi kwi iria ukurivwa thaa ii no ungiendia. Guku mbunge ya kaunti ya Embu iri na itanya ria kuvitukia mawatho ma gutigirira ekari a mwena uyu ni magunika uria kubatie na murandi uyu, wa vamwe na mawatho maria makarumagirirwa ni avuri biashara aria magauka kwinja mathiga mama. I can assure both the national government and the county government, at our county level, we are going to provide the necessary legislations at the county assembly to ensure that that which the county government is supposed to do is properly anchored in our laws. Kama vile sasa hiyo administration of that fund tutaiweka kwa sheria yetu. Kama ni licensing of the people who will be doing the exploration, tusikuwe na watu wanatoka mahali popote wanakuja Embu County yetu, ni kupata kwamba wanatembea usiku. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Tugita mbere ni ati mwarimu munene wa cukuru ya sekondari ya Mariri naicumiritie na kuuga ati bo kenda cukuru ikethire ikiona mpumi njia, no mwanka kwithire aritwa, aciari na inya alimu ibethirite bakigwatanira nibo kenda gwitithia mbere kithomo yontu yake. Ariuga mwaka muthiru aritwa babaingi baiciandikithirie kubwithia kierio gia KCSE, indi bethira bagita ya cukuru na bacoka kubwithia kierio, untu buria bwatumire kwithira kwina aritwa babaingi baria batabwithitie bwea. Netite mbere na kuuga aritwa baria bakwonania mucetho ki mathomo yo batitikirwa cukuru na bakethira bakingwia buria tukwirwe ni Charles Jabari. Twina class this year. Twi register class kiano ya kiria kingi gikinene. Rindi ira 2015 nawe tutinia cia irasi kenda tucinda cukuru iria ingi. Uju ni mwarimu munene wa cukuru ya sekondari ya Mariri, cukuru iria yithiritwe ikionekana ikiumiria mpumi imbega o kira mwanka o kira mwanka cia KCSE. Indi aitariria ati akauga batiitigiria kwandikithia aritwa baa batakuya cukuru igita a rionthe, nontu batitetheria gukiria mpumi cia cukuru ino. Tukaregister antu ringi, riu tutiregister antu bara bati, uu atwariri muntu utita cukuru, na atere cukuru ingi antu, urai tukuregister tukurea. Enda ya kuwa uya kwitu twawithia i, agawe. Kwai tokendia mwari, wara into. Aita akengwa i mwene. Gwe kuwa register unwe. Karathomethwa cio i mwene. Kenda riria akawa watulauma. Ariuga a mwanka muthiru, ibaigirue kiao aritwa 11, na babandikithia nyuma yao batoroka, na bacoka kurutha kigerio, na ibo bandikithirie mpumi itari mbega, na ikio nontu bakuuga batiitigiria mpumi ita ino cithire na mbere na kwonekana kairi, nontu bagwitigiria antu batathomerete cukuru. Ungi akaregister, akaura cukuru. Indi aura cukuru, riria aura cukuru aeta buru. Indi riria akeya, akeya akauga, "Inkumia wi ndigane ndithi, ndeya riaco. Mbirwa ngakara nthi ruuju ntuku ekerio." Indi muntu ontu uu surely ri, ugora muntu ontu uu. Na last year twari na antu bana bara gwe 11. 11. Tomenya antu bai baba me cukuru iti na kithomo kiani bathomera oome. Menya uri oome, ukathomethua ni muntu wa Alliance, ukathomethua ni muntu wa kinya o university, ukathomethua ni muntu wa Nairobi School, wa Kabaraki, iria irai mbere. Tomende bai bathomithaitie bangi. Tomende ndelekaneni abwithikirie mucinde cukuru yo yonthe. Tiro barelekanire babata e aki. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Nkatho cia mwanya mono kiwe Nicholas Chabari nontu bwa riboti. Tugita na mbere ni ati akari na arimi ba mayani Kamonyone Kithongo ibarombete thirikari babwithiria barabara cia nteere iria bakua ni ithukangi untu buria butuma bakethira bakiremwa gwikia kaua ko na mayani yo iwandene. Ibetete mbere na inya ucokia nkatho ki thirikari nene nontu bwa mboleo ya mauria manini iria irikite kwithira ikinya nchukune wa kauntini ya Meru. Tukwijite mucemanio ja twiti director wetu, twija kwija kwona witi na mbere bwa factory yetu na majani jetu, kenda uria tukathithia twona mbeca bwega. Tukuritanwa mono ni akina Mwaniki, atwira mantu ja majani jaria tubati kwanda, gwatuika nandi majani jaria makuru, niuntu majani jatuika jakinya miaka 45, jau jatibua kairi ka grade yete ikinamaga, kilos turusi kiro inyingi. Nandi twina majani kinya factory, baratumithirie majani factory jaria jakwendeka, jaria jakauma gitina kimwe gikauma kiro 4. Nandi itwite tukagire majani jari factory. Twi KTDA, na staff ya KTDA, senior management staff ya KTDA, iria indira na mantu ja field services, nikenda baitana arimi mantu ja majani, we improve quality, we improve quantity, na arimi betu bena wiru mono, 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 mono bwa kumenyera majani, nontu mbeca cia majani irathongomere. Bonus ya mwaka muthiru twabarire bwega mono na 4550 Githongo Tea Factory. Ithaa ii tukwari kinya twona kethira twomba kwongera mbia cia mweri, nikenda murimi a motivated ni kumenyera majani. Thina iria twi nio ya KTDA Githongo, kana mumemba ethairwa enio mono mono, i njira cietu na aja uju itithongi, abo Thuguchi West, njira itithongi buru, na tutiumba kuuga njira ni cia MCA kana icia thirikari nene, indi njira itithongi. Ndaraca itithongi inya cio, na ngatega ja GG 18, angi gwitawa gwa Kiruja witite Kathiranga School, njira iu ti ethongi, na kwina ndaraca irio ekwenda ikirwe karabati, itikiri. Na very soon ikaruka, na yaruka tukethirwa twina thina inyingi mono mono ya gwikia majani. Twina njira cia county government, twina njira cia national government, na twina tu feeder roads, na ibanda biri. Njira iu itikumba gwitirika. Na twi factory tutumia mbeca inyingi mono, mono, mono ku maintain njira iji. Na itukwenda kunyihia cost of production ya kuthithia majani nikenda murimi ona mbeca. Lakini otaga rimwe mbeca iria nyingi irita ku maintain barabara, ni tukwenda kuuma au, ka tukuromba. Ina ni twerwe county government na MTF ni utegere njira cietu ziko hali mbaya. Ka ncokeria thirikari nkatho nontu mwaka juju na jaja jungi jwathira, thirikari netwere fertilizer na mbeca iri nthiguru 2500, i subsidized. Fertilizer kiuma market 5000, thirikari igutunenkera na 2500. Koguo nkwenda kwira thirikari yetu ya President Ruto, twina nkatho inyingi mono, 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 mono. Aja twina waziri wetu wa kilimo, Bwana Mithika Linturi, nwe natutethite mono, natuthikiira zaidi, na atethia arimi zaidi, ni guturetera these inputs ja fertilizer. Nkatho cia mwanya mono kiwe mutegeri nontu bwa kwithira witite ambire na kurumira ndeto cia Weru thaa 7. Twone kanya kunogoka anini, ugeta kuraya ncokerete na ndeto nkuruki. We wish to welcome you to the Meru National Polytechnic for our January 2024 intake. And you are all welcome to take our courses here at the Polytechnic, and we are ready and eagerly waiting for you to enroll with us here in Meru National Polytechnic. The Meru National Polytechnic invites applications for various diploma, certificates, and artisan courses for January 2024 intakes in the following departments: Electrical and Electronics Engineering, Open Distance and E-Learning, Odel Center, Computing and Informatics, Agriculture and Environmental Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Business Studies and Entrepreneurship, Applied Sciences and Cosmetology, Hospitality, Institutional Management, Fashion and Design. To apply, visit our website at www.mnp.ac.ke or email registrar@mnp.ac.ke. You may also visit our admissions office at the Polytechnic. For more information, call 0719 347059. Meru National Polytechnic. Technology for innovation and development. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. Perfect comeback. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. StarTimes Sports, beyond passion. Nakwagarukire. Gutega kanyaki kathongi kagwete green. Nange. Ai, karibuni. Ala. Nontu mathaa ijetire ri, na ithaa 7. Angire gantu ga kuruma. Eh? Irio bia kuria. Ai, ithe koma ya kuu nkuigua. Kariu kang'entere bauga bwijea. Karibuni ibirombeni. Ibwega. Aui, au nio ngweterete au. Bebe, mpimere undugera nyomba, itithere ikari uju. Tiga ndume kairi. Iti murugi. Nyotoka imuthuri uyu utumirite. Afya Plus. Afya Plus. Inanga ita ju. Ju juronekana ndukene cionthe, nandi nyarekana nou. Ina vitamins. Ina minerals. Kinu kwa tukarania wa nyomba iu. Juju nandi netoswa. Afya Plus. Ankimenye kethirire. Kareni o hau mburetere ntima. Mutu jwa Afya Plus ntima iting'ana. Kutembea kwingi ni kuona mengi. Na no tuya kwa Nyange na Nyoroka, tuona mbi. Afya Plus. Nacio icu mutu. Mutu ti mutu, mutu i Afya Plus. Jugure ndukene iria iri akui nagwe. Mpunguza sheng. Ai, andi itabaki imepunguza kilami jo. Niko rada. Oya, niko na bonga bana. Unapofariki ni kuzikwa tu. Ni kuzikwa, hakuna sherehe, hakuna kucelebrate, hakuna kuzika watu wengi, hao wanazikana wao kwa wao. Nyinyi wawili tafuteni jinsi mtakavyojitoa kwa hilo shimo ambalo mlichimba nyinyi wenyewe. Bora tu msimwingize Nina kwa upuzi. Nina! South Africa look to find a way back in here with an Ngakwatwa ugeni na nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwithira witite mbere na kurumira ndeto cia Weru thaa 7. Twicokera ni ati kambuni ya uthuthuria ya Timely Kenya ni etete kaunti ya Tharaka Nithi, Kisumu na inya Narok cie kaunti iria itongeretie kie kwagirithia ugima bwa mwiri. Nionete ati Akenya babaingi ibethirite bakimatukira cibitari cia dispensary bwa kenda kwamukira motungata ya cibitari, na ati CHPS ni yambiriritwe ni inya kwamukirwa bwea na kwambararwa ni Akenya, mono mono akari bara baria maturene. Kungi naku ni ati Agostino Kirimi, mubiashara wa kuuma kauntine ya Embu, naamukirite kiewa gia ciringi milioni 1 mbecha baribari ki muthako juria jwitite mbere jwa Shida Mili na Absa Assist Deposit Edwin itongeretwe i bank ya Absa. Ni naitwa Agostino Kirimi Mutea, niko Embu County. I'm a businessman. Nauzanga chai, nyama. Nikitaka kula kitu mzuri, naenda Capital. Capital Bar and Restaurants. Nilijoin Absa 2002. Nimebank na Absa Bank. Absa Bank ni banki mzuri. Kama loan, una apply ka loan, unapewa ka loan ka biashara, unainua biashara kidogo, ni banki mzuri. Siku moja nikaenda, nikaambiwa kuna mchezo inaendelea kwa mwezi wa 6 mil za Absa Bank. Kasema, "Naweza kuwa nitaendelea tu kubaki, lakini naweza kuwa siku moja nitakula nini? Nitakula hiyo pesa." Lakini sikuwa naitarajia kitu kama hiyo. Siku moja nikapigiwa simu. Kupigiwa simu, nikafurahi, nikaambiwa, "Wewe unaitwa Agostino Kirimi Mutea?" Nikamwambia, "Eh, wewe ndio umewin 1 million." Ati, sikuamini tena. Sikuwa na expect kitu kama hiyo. Na hiyo mwaka ikakuwa mwaka mzuri kwangu. Hii 1 million nimewin, na expect kupanua kazi yangu hiyo kubwa venye nilikuwa na expect. Juu kuna wakati nilikuwa nakopa ka loan, na nitaendelea kusave na Absa Bank. Naweza waambia wananchi wa Embu, waende Absa Bank, wafungue iko account inaitwa digital saving account, iko na 10% interest yake. Unaweza hata wenyewe wanaweza win kama mimi. Mi naweza shukuru Absa Bank kwa sababu wamenisave sana. Absa Bank ni bank ya wanabiashara kama mimi. Asante sana, Absa Bank. Nkatho cia mwanya mono kiwe mutegeri nontu bwa kwona kanya ga kwatanira batu ki ndeto cia Weru thaa 7. Ngakwendera kaita kea na ntuku injia. Yoyo rita rimwe pia Murungu mwene inya mbitwa Winnie wa Kinyeru.